Hei aia sõbrad! Täna ma otsustasin, et ma ikkagi katsetan uuesti Juhani puukoolist ostetud viinapuuga Arkadia. Kuigi eelmisega, nagu mu eelmistest videolugudest näha on, läks natukene valesti. Ehk siis ilmselgelt ei olnud tegemist Arkadiaga, vaid oli tegemist mingi muuga. Eeldatan, et see on Solaris. Mida sama siis puukool müüb, ehk siis sealt, kus siis Juhani puukool need hangib. Eeldaks, et äkki istikud on potis lihtsalt vale sildiga läinud ja tulnud. Ja et sellel korral õnnestub siis ikkagi õige sort endale siia kasvuhoonde istutada. Kindlasti see Solaris vähemalt või siis ütleme nii-öelda vale Arkadia, mis iganes ta ka ennem ei olnud. Ta ei olnud ei maitseomadustelt ega kuidagi ka muidu kvaliteetne, ehk siis mina otsustasin ta täiesti välja rohkida. Ja loobusin siis seekord siiski ka pookimise mõttest, et võtsin täitsa uue taime, võibolla natuke isegi emotsiooni ajal, aga täna siis näeme, kuidas selle vana istiku välja kaevamine on ja istutame koos uue taime ja saame jälle läbi mõne paari-kolme aasta jälgida, et kas siis tegemist on õige Arkadiaga või mitte. Aga lähme asja juurde. Enne kui me päris välja kaevamise juurde läheme siin, siis vaatame uue taimi üle. Uus taim on sellises potis. Pungad on tal, tal on ka siuke silt. Puhas siukene Juhani puukooli ümber siilistatud silt. Küll aga pungad on veel sellised, et noh, kuna taim on ilmselt õue ja välitingimustes olnud, siis pungasid ta veel avand ei ole. Siin on siis näha selle poolatootja silt. Sellise märgistusega veel. Aga tundub, et tal on siin vahepealselt nagu pungad on päris okeilt, et loodame, et taim ise oli korralik. Püüdsin küll valida sellise kõige, võibolla isegi kõige korralikuma varre ja pungadega taime. Juurestik peaks ka olema enam vähem okei. Ta oli natuke märg, mis mulle ei meeldi muidugi, aga mis teha. Siin kõrval on siis see hetkel ikkagi nööridele sidumata, et siin teades, et ma võtan ta siit välja. Eks siis see taim, mille ma siit välja täna kaevame. Muidu kasvuhoones juba viinapuud arenevad. Viinapuudel on sellised juba värskemad kasvud või pungad tähendab. Ja natukene kindlasti, mis natukene ma arvan päris juppmaad ees, kui teised. Näiteks siin on siis meie see kõige vanem ja kõige kobedam, kus Minski siini, temal on juba päris korralikult sellised pungad. Loodame, et öökülma nii tugevalt ei tule, et kasvuhoonesse mõjuks, et see ilmselt võtaks need esimesed pungad muidu ära. Aga lähme tagasi siia ja panen kaamera ära ja hakkan vaikselt toimetama. Eks esimese asja nagu välja hakkad kaevama, tuleb oksad tagasi lõigata. Ega siin muud polegi. Esialgu võtan lihtsalt naglalt need maha. Viskame see kõrvale. Puhastame sellest mulchist. Nagu näha on siis, kui tegelikult miks kevadeti viinapuud ei lõigata ja lõigatakse alles juunis umbes suvise lõikuse kanti. Ma mõtlen just sellised põhitüvesid. Põhiväente. Sellepärast, et on tohutu mahla kandja kevadel. Et hetkel ka siit täitsa jookseb nagu hullem kui kask või vaher, et siit tuleb need täiesti tilgub. Et üldiselt muid puid kevadel ei lõika. Siin on selline katmisel kasutatav talvekate on mulchiks. Mis ise siit altpoolt vaikselt kõduneb, annab rammu. Samal ajal on ta väga hea selline
selline talvekate ka ja surub kumm rohtu all. Aga kuna kasvuna siia maani pole vaja olnud välja võtta ühtegi, siis nagu täna kohe näeme, kuidas on. Võtan labi. Öeldakse, et taim ei ole samale kohale võibolla hea panna, siis mul ei ole siin mingit muud valikut väga, et uus puu läheb siia, eks siis tuleb rohkem võibolla vähetada vahepeal. No nii. No, siin on päris korralik. Korraliku juure. Ülend juurest ikka hiljem tegelikult ise mädaneb ära. Aga ega see ka mädaneks ilmselt. Aga nagu te näete, siis tegelikult viinapuu on tohutult tugeva juurestiku, et kui ta ükskord juurdub, siis ei ole üldse probleemi temaga ja tema nii-öelda vee kätte saamisega. Et see on siis, noh, see on meil vist, oleks olnud kolmas aasta, 12 aastat, mõelgisi, taim oli siin, juurestik vajas sinna. Eks siis juurestik on sisuliselt tal sama pikk kui taim ise. Kindlasti tõmbas siit jupikesega puruks neid, mis siin maases olid. Oot selline taim, aga mis teha? Aedniku lõbud, midagi läheb valesti, tuleb uuesti proovida. Nii, viskan selle kasvuunast välja ja läheme siia uue istutamise juurde. Siin taga tegelikult ka natukene musta mulle. Ja ma mõtlesin, et ma lisan natukene. Turba põhine. Hoiab võibolla sellist niiskust asetke parem. No nii. Siin ma teile siis on. Natuke vabastan nendest. Et viinapuud võib istutada nii 5 kuni, ma ei tea, mis tal on olnud, 5 kuni 8 sentimeetrit sügavamale. Ma ei tea, kas siingi on. Jah, siin on ka 5 sentimeetrit sügavamale, kui ta oli potis. Et selles suhtes on ta täitsa selline tavapärane.
loodame, et taime ei ole üle kastatud, juurest ikka on korralik. Aga mine tea. Üritsin poes vaadata, aga välja ei hakanud kiskuma. Kuna need taimed tulevad Poolas, siis natuke on näha Poola värki, päris roostes traati ümber, et ei tea. Hetkel seda siis ümber kuidagi ei lõika. Lootuses, et ta ikkagi siit midagi avab, mingi pungad. Õigel ajal. Ja siis juba suvise lõikusega vaatame. Hakkame kohe normeerima, nii kui pungasid avab. Ehk selles mõttes valime välja mingid teatud avanenud pungad, kus ta peaks uut kasvu tegema. Teised juba nokkime sellepärast ära, et kogu jõud läheks uue kasvu suuremas kasvatamisesse, milles siis peaks tekima põhitüvi. Nii. Aga juured on sellised. Ma loodan, et ta siin zoomi pilusti teinud. Ma ise ei näe seda. Kohe vaatame, mis ta siin meil teeb. Ja ei, enam vähem korralikud. Ei ole kuidagi liiga pruunid või mädan, enam on mingid sellised. Nii. Kuna ma hiljem jätkuvalt soovin painutada ühelt küljelt teisele, ehk siis sisuliselt selliselt, et algselt ta kasvatab taim niipidi, aga hakkan painutama nii, et ta saaks maha painutada, nagu eelmine oli, siis ma ka asetan ta küllili just suunaga sinna suunas, et hiljem need painded tekitada sellised. Nii. Tundub, et natuke tuleb laiendada siin auku siia poolopis. Nii, kohe vaatame. Selle järgi vaatan, et tuleks natuke sügavamaks kaevata. Nii, muld on siin suht liiske, selles mõttes ma ei näe vajadust isegi kohe kasta, küll aga startiks alguses ikka. Vaatan mõned päevad jälgin, vajadusel kastan, kuna ta siit taustalt ei saa seda, saab otse esialgu juure palliks, ta peab hakkama. Peab hakkama alles seda peen juurestiku rajama, siis jätan nii. Mingi moment ilmselt hakkan ka seda ikkagi siit vaikselt koolutama, et tal oleks juba paine juba sees. Kas siis panen eraldi tugi
tugi bambuskepid siia ja seonda niimoodi kinni, aga et tal oleks vaikselt selline paine. Aga ma ei taha hetkel taime kahjustada kuidagi. Pigem nagu laseks tal nagu siin olla. 5-10 sentimeetrit, okei, 5 sentimeetrit sügavamale võib-olla hetkel ta ei olnudki, aga see kate tuleb ka, et seda võib ka arvestada, et ta siit hakkab pungi tegema. Et kui ma selle kate siia nüüd ka panen, siis on see sügavus 5 sentimeetrit kindlasti olemas. Eelmiste, mitte meie videolugudes on näha ka, eelmiste nende viinapuudega on kõik selline istutus tegelikult õigustanud ennast, ehk siis kasvamise mõistes küll on viinapuu suhteliselt aedniku sõber. Talub igasugu käitlemist nii öelda. Nüüd loodame, ehk siis 3 aasta pärast ole näha, kui esimest saaki on oodata. Enne tuleb muidugi saada ta kasvama. Võt selline on selle korra lugu. Vaatame, mis sellest saab. Aga selle ringiga ma tegelikult tõin veel siia aeda katsetamiseks ühe virsikupuu ja ühe aprikoosipuu. Nende istutamist vaatame ka koos. Ja siis juba lõikamist ka sellisel kujul vähemalt nagu mina seda teen või plaanin teha. Läbi tausta uuringu avalikus internetis nagu öeldakse. Pigem siis lihtsalt kogemuste jagamiseks. Õpetama ei hakka. Olen aru saanud, et nad on külmakartlikud, aga noh, kes ei proovi, see ei saa teada nagu öeldakse. Aga näeme siis juba järgmises videolaus.